Kunwi, kunemti i ɣ-d-yettwalin, anda ma tellam, ama daxel n tmurt-nneɣ, ama di tmura n lberrani. Azul merra fell-awen, s lferḥ meqqren i d-nuɣal ɣur-wen deg uṭṭun amaynut n tedwilt n Ahil-nneɣ. Tadwilt n Ahil-nneɣ d tadwilt anda i d-nettak ttiɛadat n wahil ara twalim ɣef teɣzi n ddurt. U daɣen-nni, akken i wen-nesnuɣ tannumi, d tadwilt anda nesɛa tarkunt n ccfawat, anda ara nuɣal yis-wen ɣer zzman aqdim i wakken ad d-nesmekti s yiwen seg wudmawen i tennumem tettwalim ɣef tilivizyu aɣelnaw n Lezzayer. U dima, am yal tikkelt, tettrafaq-iyi-d deg uqeddem d uheggi n tedwilt-agi temdakelt-iw Meryem Bitunya. Azul fell-am a Meryem. Azul fell-am a Amina, azul fell kul ila tujurt n dinneɣ. Ad ken-iniɣ mselxir fell-awen, merḥba ziwen akid-neɣ di tedwilt-nwen Ahil-nneɣ. Nessaram ad s-yemḍem akid-neɣ lweqt d azɛim. Axlal n ttiɛadat i kem-id-newwi, qqimet akid-neɣ, bla leɛḍil. Ad nebda tadwilt-nneɣ ass-a akked Amina. Anɛam, a Meryem, ahil-nneɣ i wass-agi, neɣ ttiɛadat-nneɣ n wass-agi, ahen id nebdu s les sitcoms, anda i wen-d-nefk ttiɛad lakk d Ḥriruc deg la troisième partie-ines, neɣ deg uḥric-nnes wis tlata. Sitcom-agi n Ḥriruc d win nḥemmel s waṭas, d win tḥemmel Meryem s waṭas, akka. Beṣṣeḥ d asaru d azɛim ɛiṭa, sitcom d azɛim ɛiṭa, i yellan yurar dis Mulud Ɛmura, Ǧamila Buɛanem, Murad Dawed d Ḥasiba Ḥusin, uraren mḥal ma k-ilaq, di axlal n teḍsa, axlal n uferreǧ, ddriɣ bla imferrǧen-nneɣ, hnayen ruḥen as yemḍen lweqt d azɛim akid-neɣ. Anɛam, aṭas i t-nḥemmel, ulac win ur t-nḥemmel ara, imi Ḥriruc, sitcom anda ara nekkes lxiq, wanda ara tesnezhem, wanda ara teṣṣem s waṭas. Ḥriruc, deg la partie-ines tis tlata, ad ken-id-yas seg wass n lḥedd d asawen, yal ass siwa lǧemɛa lakk d ssebt, ɣef 57 n tedqiqin. Nextar-awen-d kra n ttṣawar seg sitcom-agi, ad nruḥ ad tent-id-nwali, u ad nuɣal ɣur-wen. Inexdafen! Teẓriḍ acu k-ixuṣṣan? Txuṣṣ-ik tekrabaṭ. Ha-tt. Ara ixbeḍ-ik a Werǧin, ad ruḥeɣ ad xeḍbeɣ. Taɣerdayt-nni tufa-d aɣerda. La la la. Ay a Muḥ Tiṭuḥ. Ur tkadafeḍ ara k-yaɣen, k-yaɣen wag d-waḍ lḥama ṣṣbeḥ. Sik bɣiɣ ad tḥefḍem kečč taberkukust. Ay xeṣṣaw tajgut am kusina ɣad ssewweɣ. Ass am-d-kkes deg tebɣa ad tessewweḍ taberkukust? Aql-i qebleɣ, aql-i yid-wen. Ih, Mḥend, ih. Ih. Ṣaḥit a ba zu. Yerna teẓriḍ a baba, iban wagi ay tt-ixedmen ad tt-ixelleṣ. Apulis atni di berra, akkagi, am ujrad. Ya yemma, d acu yewwin akk ad t-xedmeɣ? Acu k-yuɣen a Ḥriruc? Aql-ik tuɣaleḍ d awraɣ am tlimet. Werǧin tṣubb-iyi sskeṛ. Tuli la tension. Tura yeṭṭerḍeq lkulun. Ad yexzu Rebbi cciṭan, ad yexzu Rebbi cciṭan. Anwa keččini? Atta la preuve. Terwi fell-ak a Ḥriruc. Akka rcin asdur. Ḥriruc. Ṭṭerḍeq? Mḥa ẓriɣ leḥwayeǧ kečč ur teẓriḍ ara. Nṭeq. Lumeɛna ma tgermuḍ akkagi, ya yella wacu txedmeḍ, ya ad txeṭṭiṭeḍ d acu ara txedmeḍ. Wellah ara werǧin ma xedmeɣ walu. Ur xeṭṭeɣ, ur xeddmeɣ, ur xdimeɣ. Ikasi uqjun. D acu-t wiknu? Lmeɛna-ines wayen yettkamiren ad iffeɣ netta am lkamira n berra. Wiknu, aya, berra. Aya. Xedmeɣ tameɣra ccinat. Dawa disk-nni, Buǧdima, iḍebbalen. Ma d kečč a Mḥa, ad k-fkeɣ pâtisserie ixecren, ad k-ceggɛeɣ ɣer sbiṭar. I untiksikisyun. Xas kit la sonnerie-nni terriḍ i lpurṭabl-inu. Tetɛedda. Ṣaḥit. Xedmeḍ akka a Werdi, ayɣer? Axaṭer tmanta. Ayɣer? Tigi i d tixidas n Ḥriruc lak d Monsieur Werdiya. Aṭas n teḍsa d nnecraḥa, akka Meryem. D ṣṣeḥ, yeɛni, axlal n teḍsa i yellan yettṛaǧa diwen imferrǧen-nneɣ. Ad ken-iniɣ ila di ttiɛad seg ass n lḥedd, ncallah, ɣef 57 n tedqiqin. Nettkemmil daymen adwilt-nneɣ ɣer Ruḥ Imar, ad nmeslay qit fi tura, zefrin lǧingal. Mḥal ma Amek i k-nniɣ, imferrǧen-nneɣ, rruḥ imar ad nemmeslay f yisura, asaru ara kem-id-yas ssuqen, tan d asaru d azɛim ɛiṭa, di sict n tebrat ilazem ahaweḍ ar kul yiǧ zzina. Ntan d asaru yetḥaka ɣef lwaldin, i yellan ilaq ad nseḥder fell-asen, ad nyer kullec bac ur zeɛfen-nec, bac ad ilin mliḥ. Uḥetta wila balak meɣren tikal anaf lwaldin balak meɣren tqellqen, ilaq ad nsaɛaf, ilaq ad nbedd akid-sen. Wa nmekti berk belli mata merten neɣ mata, kul mata girin bac smeɣren-aneɣ. Asaru-ya ntan ɛziz akken yebɣu yili, yessufeɣ-it-id Muḥemmed Jennadi, ad kem-id-yas ass n letnin ncallah, f 9:25 n tedqiqin. Nezweǧ-d-awen-d cra n ttṣawer zzit, nruḥ ad nteqbala u ad nwala ɣur-wen. Aya, dima. Acu a baba? Acu? Cla seg berra. Acu theddreḍ iman-ik? Ddunit kan, maɛlic, ddunit kan heddreɣ. Ddunit kan. La tcid yemma-k akka ǧǧati, ma helkeɣ, ttafeɣ-tt ɣer yidis-iw. Wagi d aḥric amezwaru seg usaru ɛziz akken yebɣu yili ara twalim ass n letniyen, ma yella d aḥric wis sin n usaru-agi ad yili i wass n larebɛa, anda ara d-nẓer taggara n teqsiṭ-agi, amek ara tili, yandra ilemẓi-agi i iɣelḍen deg baba-s, yewwi-t s axxam n yemɣaren, yandra ma d-yuɣal s abrid, wa t-id-yerr s axxam, neɣ qqareɣ ad ikemmel deg yir abrid. Wasaru-agi d win yesɛan azal d lmeɛna meqqren, imi d win yettmeslayen ɣef ṭṭaɛa n lwaldin, imi ulac am ṭṭaɛa n lwaldin, imi d nettat i d tasarut n lǧennet. Dɣa akka, aḥric wis sin n usaru ɛziz akken yebɣu yili, ad twalim-t iḍ n larebɛa ɣef 9:25 n tedqiqin. Ad nruḥ d lwaḥid ad nẓer kra n ttṣawer seg usaru-agi, u ad nuɣal ɣur-wen. Yeɛjeb-itt ara wanni. Meɛna les bêtises i txeddmeḍ akka deg uxxam-iw, ad d-yas wass ad fakkent. Ur ttdexxil ara, ak-d-nniɣ i mma. Yemma attan deg uxxam-is, kečč deg uxxam-ik. Acu ara texdem? Ad teffeɣ berra, xaṭi. Ad teqqim deg uxxam. Ilaq ad tferrej la télé, ilaq. Ma mačči d lkas, d aḍebsi. Ma mačči d aḍebsi, d taɣenǧayt. Ma mačči d taɣenǧayt, d tirmu. Ah, ddem-d akka cɣel n taɛesbanit d leḥma tesserɣeḍ. Hḍer-as kemmi, iẓra d acu i kem-yuɣen, iẓra d acu i iṭerrun deg uxxam. Kemmi hḍer-as nekk yella d acu ara xedmeɣ i umɣar-nni, ma ur t-rriɣ ara d aklucar, ma ur t-rriɣ ara yetterkit deg lkniza akken icewweɣ ɣur-m ad t-yečč, mačči d taseɛdit ay lliɣ. D acu, d acu? Ad kem-d-wteɣ, ih. Ur ttneḥcam ara deg Rebbi, mačči kan akka-yi. Baba-k yella dayi, bac ad k-yefk lehna dihin. Nuddam, nuddam, ur zmireɣ ara ad gneɣ tranquille. Lɣaci, lɣaci ldin iqemmucen-nsen, qqaren-as Mḥend i t-yerr baba-s axxam yemɣaren. Amɣar la yettru, yemmekta-d ayen iɛeddan, imi widak i d-yuru, wwin s axxam imeɣban. Ufiɣ amɣar la yettru, yemmekta-d ayen iɛeddan, imi widak i Ɣen iqedder Rebbi ɣef ṭṭaɛa n lwaldin-nneɣ, wa d-yerr Rebbi kra iɣerḍen s abrid n lewqam, ncallah. D ṣṣeḥ, Amina, yeɛni lwaldin Rebbi iweṣṣa-aneɣ-d fell-asen. Ilaq ad nyer kullec bac ad neǧǧ ad ilin mliḥ, ilaq ad nsaɛaf, wa nili daymen mḥal ma k-xsen, xaṭer nehnin, mḥal ma k-nida Amina, zwar da di nehni d tasarut n lǧennet-nneɣ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, yeɛni nehnin zzit-nni ara naweḍ ar ma taneɣs, nehnin ara ɣen-id-reẓmen iwuran n lxir. Hammaɣ, mazal-aneɣ iferǧen-nneɣ, nettkemmel akid-wen, nettkemmel ihilen i kem-id-newwi, ar ruḥ imar ar tedwilin zefrin lǧingal. Mḥal ma k-nniɣ imferǧen-nneɣ, rruḥ imar tedwilin, adwilt-nwen i yeqqasem, i yettqsem lxiq akides, i yellan s yimaḍem akides daymen lweqt d azɛim, axlal i yeqqasen adwilt-a, axlal i yeṭṭafaren, nettat adwilt n Top Ccna, akked amdukelt-nneɣ Amina Gergur, i yellan kul tikkelt tettawi-d anujiw d ajdid, d acennay i yeqqasem, d acennay i yennam kenniw i iṭelbem bac ad teẓrem. Tikkelt-a, hewwi-d yiǧu cennay i yellan ɣer-s ṣṣut-is d azɛim, ntan d afennan, memmi-s ufennan, Yazid, ntan Yazid Umusa, Top Ccna, kmit-as ass n tlata, ncallah, f 9 yiḍ. Ad ruḥen qbal acan, ttawret-is wa d-nula ɣur-wen. Top Azul fell-awen, ɛeslama, mreḥba yes-wen, kunwi i ɣ-d-yettwalin deg tedwilt-nwen Top Cna. Sɛiɣ-d afennan, mmi-s ufennan i tḥemmlem aṭas, afennan-ayi netta Yazid Umusa. Tin ddunit, tḥekku-d ɣef ddunit. Ddunit, sentimental, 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 yiwet diɣen ɣef imawlan. Ay abrid-inu fell-am, mel-iyi wi k-iɛeddan. Yad-d Sidna yisli-s, iṣebbeḍ ar igurzan. Ameslay-nneɣ dima yettkemmil ɣef tedwilin, wa d-nemmeslay tura ɣef tedwilt n timsal. Tagi d tadwilt anda i d-yettmeslay umeddakel-nneɣ Ilyas Busennan di yal tikkelt ɣef yiwet seg temsal neɣ leqwanen n tmurt-nneɣ, u daɣen yettarra-d di yal tikkelt ɣef yisteqsiyen-nwen yeɛnan timsal yemxalafen n lqanun di Lezzayer neɣ di tmurt-nneɣ. Tadwilt n timsal ad ken-id-tas iḍ n larebɛa ɣef 8 d uzgen. Ad nruḥ ad nwali kra n ttṣawer si tedwilt-agi, u ad nuɣal ɣur-wen. Aytma, aysetma, slam u yuc ɣef-wum, mreḥba s-jwum ɣer tnuba timsal, illan tasawem-d s tilifizyun n Lezzayer f iḍ ukkaẓ. Tnuba timsal llan dima tessawal f wayen itxeṣṣa aḥric n lɛadalt d tmusni, tessawal f leqwanen ijdiden, ass-a illa ɣer-neɣ deg lmuḍuɛ yetthemma amečč. Mazal-aneɣ nettkemmil akked-wen imferǧen-nneɣ, mazal-aneɣ daymen akked idwilin. Nruḥ imar ad nemmeslay f tedwilt i yeɛnan f tsertit n tmurt-nneɣ. Tadwilt i yennum tasawen-d kul 15 wussan, ass n lexmis, nettat tadwilt n Lezzayer n wass-a, akked arfiqt-nneɣ Nura Muḥendi, mḥal ma tennumem, kul tikkelt tettawi-d tamsalt tajdit i yeɛnan tsertit n tmurt-nneɣ. Tikkelt-a, neɣ ass n lexmis i d-yegguren, ncallah, tameslayt ahili f les GTA, neɣ f usmekti wis 60 segmi tlal tadukla n les GTA, neɣ tadukla n inexdamen iǧazayriyen, i yellan, ad nesmekti belli tuɣit hemmug deg useggas n 1956, irit Ɛisat Idir. Tikkelt-a akked Nura Muḥendi, ad nujiwi s ayli ntan imḍebber n tadukla n inexdamen iǧazayriyen, ntan qqareɣ Ɛebdelmajid Sidi Saɛid, ili di ttiɛad ass n lexmis, ncallah, f 9 yiḍ. Ad nruḥ neqbel acan ttṣawer si tedwilt n Lezzayer n wass-a, u ad nuɣal ɣur-wen. Azul, mselxir merra fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer ttiɛad nniḍen n Lezzayer n wass-a. Zzin-d 60 n yiseggasen ɣef wasmi d-tettwasbedd tiddukla n yixeddamen izzayriyen, l'UGTA. Aṭas ixeddamen i yefkan tidi-nsen, i yefkan idammen-nsen, bac akka aseggas-agi-ni ad nqabel 60 sna n l'UGTA. Amek d imi tikti i d-tusa imir-nni i wakken Ɛisat Idir d yimdukal-is ad sbedden tiddukla-agi? Temlal l'action politique akked l'action syndicale. Tadwilt n ahil-nneɣ dima tettkemmil yid-wen, waqlaɣ tura newweḍ-d ɣer terkunt i tḥemmlem s waṭas, tagi d terkunt n ccfawat, akked Meryem, mbeɛd lǧingel. Mḥal ma k-nniɣ, arfiqt-iw Amina, imferǧen-nneɣ, aql-aneɣ newweḍ ɣer terkunt aneggart i tedwilt-nneɣ, terkunt n ccfawat i yellan mqasent s wexlal. Ass-a, ɣ-mslayt ahili f yiǧ seg iqerḍalen n yidles n tmurt-nneɣ, balak ur neẓri cɛiṭa ɣef tilivizyu n tmurt-nneɣ, beṣṣeḥ yettwassen ɛiṭa, u yeǧǧa later d aqerḍal deg yidles n tmurt-nneɣ. Nettan d Mulud Mɛemmri i yellan yerni deg useggas n 1917, 28 décembre, di At Yenni, di Tizi Wezzu. Di 12 n sna di leɛmer-is, iruḥ Rribat bac ay ikemmel ɣur-yis, zzefr-is iwala-d ar tmurt n Lezzayer, u zzefr-is iruḥ ar tmurt n Fransa. Mulud Mɛemmri tuɣ-it d aselmad di lwilaya n Lemdiyya deg useggas n 1947, u di 1962 yebda yesɣar-aɣ di tesdawit n tmurt-nneɣ. Lektab-is neɣ aqsiṭ-is tamezwart i yura, nettat الهضبة المنسية neɣ La Colline oubliée, yiri-t deg useggas n 1952. U zdeffir-is yira adlis nniḍen, nettan النوم العادل neɣ Le Sommeil du juste. Zdeffir-is mḥal ma k-yira Murad Mɛemmri axlal i tmaziɣt, yira atan yak iwimi semmaɣ tajrumt neɣ lqawaɛid n tmaziɣt. Murad Mɛemmri axlal i yira yidles n tmurt-nneɣ, yidles n tmaziɣt, zi-sen ad nesmekti belli ila imedd isefra n Si Muḥend U Mḥend deg useggas n 1965. Bac ay yesseḥfeḍ fell-asen u bac ad qqimen i lǧyal i d-yegguren. Hama Amina. Anɛam a Meryem, Mulud Mɛemmri d amyaru ameqqran, d yiwen seg izumal i inuḍḥen ɣef tutlayt tamaziɣt, d yiwen i yuran aṭas n tektabin, ulac win ur nessin Lɛefyun wa lɛaṣa, aṭas n imeslayen i d-yerna, aṭas i d-yefka i yidles n Tmazɣa. Dda Lmulud n At Mɛemmer yewweḍ leɛfu Rebbi deg useggas n 1989, meɛna xas iɣab fell-aneɣ, yeǧǧa-d imeslayen yesɛan azal d lmeɛna, u yeǧǧa-d leḥmala deg wulawen ur nkeffu i lebda. Ad ken-neǧǧ akked ttṣawra-agi. Yasmi akken i temṭel tis mkul tamurt ansi d-usan. Ma d aki deg tmurt-nneɣ llan kra makken ur slan. Tadukli ay uḥdiqen. Di leqraya n tmaziɣt s tmaziɣt, ur wɛiɣ ara, walakin ufiɣ-d kra n ubrid akkenni. Lliɣ sɣareɣ di tesdawit yiwet tussna, qqaren-as l'ethnologie. Ihi skecmeɣ tamaziɣt di l'ethnologie. Ce n'est pas celui-là, c'est celui de rappeler les valeurs essentielles. Et quand un discours s'en éloigne trop, quand il offusque la réalité, je crois que son devoir est en effet de le dire. Et je crois qu'il rend un service infiniment plus grand à la nation dont il est qu'en hurlant avec les loups, si je puis dire. Yasmi akken i temṭel tis mkul tamurt ansi d-usan. Ma d aki deg tmurt-nneɣ llan kra makken ur slan. Tadukli ay uḥdiqen, ma tebɣam tafat ad d-tban. Tadukli ay uḥdiqen, ma tebɣam tafat ad d-tban. Dda Lmulud, nessawaḍ-ak ṛṛeḥma d lǧennet. Ad nini, ah yerḥem Rebbi i Dda Lmulud, yeqqim lexdemt-is daymen deg yidles n tmurt-nneɣ, deg yidles n tmaziɣt. Hemmaɣ imferǧen-nneɣ, aql-aneɣ newweḍ ar tneggura n tedwilt-nneɣ, nessaram s yimḍem akken-nneɣ lweqt d azɛim, ad nemlaqa zid-wen ass n ssebt, ncallah, ad iniɣ tanemmirt i lkul i da ibedden f tedwilt n wahil-nneɣ, tanemmirt i yida i yellan ḍafaren deg-neɣ tawriqt-nneɣ n Facebook, ahil-nneɣ, ad kem-iniɣ ar wass n ssebt, ncallah, qqim di lxir u di lehna. Amina, qqim di lxir u lehna, ass n ssebt, ncallah. Ncallah, a Meryem, i wass n ssebt i d-iteddun, ncallah. U aql-aɣ akken i d-tenna Meryem, newweḍ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ i wass-agi. Bla ma ttuɣ, ad iniɣ tanemmirt i terbaɛt tatiqanit n l'studio wis sin i d-ixedmen yid-neɣ ass-agi. U ad iniɣ tanemmirt i la script i d-yellan yid-neɣ, taɛzizt-iw Ǧuher Ɛerruǧ, u tanemmirt dima i lréalisateur-nneɣ lmaestro Muḥemmed Baɛuc, u tanemmirt tameqqrant i kunwi i d-yeqqimen yid-neɣ. Surfet-iyi kan, aql-i helkeɣ cwiya ass-agi. Qqareɣ tanemmirt tameqqrant i kunwi i d-yeqqimen yid-neɣ alammi d tura, u timlilit yid-wen ad d-tili ddurt i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, si ar imir neǧǧa-yawen sser d liser.